le kum 19, kum 20 le kum 20 cu cawn kum Chin ramkulh takka camipuai cu March ni 11 in hram an thawk. Hakha peng in tanghra camipuai a phimi siangngakchia 2266, Thantlang peng in siangngakchia 619, Hakha pengkomh in tanghra camipuai a phimi dihlak siangngakchia 2885 an si. Falam peng in siangngakchia 1310, Tedim peng in siangngakchia 2437, Tonzang peng in siangngakchia 468, Falam pengkomh in tanghra camipuai a phimi dihlak siangngakchia 4215 an si. Mindat peng in siangngakchia 1670, Matupi peng in 1828, Kanpalet peng in siangngakchia 889, Paletwa peng in 2690, Mindat pengkomh in tanghra camipuai a phimi dihlak siangngakchia 7077 an si. Chin ramkulh in tanghra camipuai a phimi dihlak siangngakchia 14177 an si tiah kan theih. 2019 2020 cacawn kum tanghra camipuai ah Paletwa peng siangngakchia 475 nih camipuai an phi lo. Myanmar ram cozah ralkap le AA hriamtlai phu kahdohnak ruangah Chinram Paletwa peng cu March ni 11 ah tuahmi tanghra camipuai ah siangngakchia minung 475 nih camipuai phi loin an um. Myanmar ram pumpi nih tuahmi tanghra camipuai hi Paletwa peng cheknak zung panga ah chiahmi Paletwa peng ah minung 2690 nih camipuai phi ding in min an pek. Asinain minung 2215 lawng nih camipuai an phit tiah DVB nih a ṭial. Hi bantuk in Chinram Paletwa peng ah minung 475 nih camipuai an phit lonak hi Myanmar ram cozah ralkap le AAA hriamtlai phu an ṭih hna ruangah a si. Myanmar ram cozah ralkap le AA hriamtlai phu kahdohnak ruangah Chin ramkulh Paletwa peng ralzaam hartong hna caah Kalaymyo hrambun 88 siangngakchia phu facang rialnak sehzung a ngeitu pawl le Lai Sianghleiruun siangngakchia bu i kom in facang tun zakhat leng bawmhnak pek an timh hna tiah thawng kan theih. March ni 8 ah bawmhnak peknak hmun zong an hun cang tiah DVB nih a ṭial. Europe ram chung coronavirus ruangah sunghnak a tongmi company pawl cu tangka hramthlaknak caah Europe tangka in billion 25 bawmhnak pek ding in March ni 10 ah Europe ram hruaitu upa pawl nih biachahnak an tuah. Europe ram hruaitu upa pawl nih herhhaimi vialte bawmhnak pek ding ah timhcia in kan um tiah an thanh. Rammi tangka a vaivuanh lo nakhnga ningcang tein bawmhnak pek an si lai tiah DVB nih a ṭial. Europe ram chungah coronavirus a karh biknak Italy ram cu coronavirus ruangah a thimi a tam bik Tuluk ram a changtu a si cang. Italy ram March ni 10 tiangah coronavirus zawtnak in minung 463 an thi cang i zawtnak aa chawnhmi minung 9172 an si cang. Coronavirus a karh biknak ram pathumnak cu nichuah laifang ah ummi Iraq ram a si i minung 137 an thi cang. Zawtnak a ngeimi minung 7161 an si. Vawleicung pumpi hmun za le hmun 13 ah coronavirus a karh i March ni 10 tiang ah minung 4026 an thi cang. Minung 64,081 zawtnak hrik an i chawnh cang. Coronavirus aa thawknak Tuluk ram ahcun zawtnak hrik a zor ngai cang nain Tuluk ramleng a simi ramdang le hmundang ahcun coronavirus zawtnak hrik a karh ning a ṭhawng chin lengmang tiah DVB nih a ṭial. Makuai ramṭhen Makuai khua ah hmunthur an hlonhmi pawl non ah sernak sehzung an sak lai tiah Makuai khua sipin zung nih a thanh. Hmunthur pawl non ah sernak sehzung cu France ram hrambunh INGO pakhat a simi Great Myanmar bawmhnak in ser a si lai tiah Makuai khua sipin rianṭuantu U Aung Myu Ting nih a chim. Makuai khua hmunthur hlonhnak khur cu eka 7 a kau i sehzung saknak ding ah tender zong auh a si cang tiah DVB nih a ṭial.